Efendim? Yapabilirim. Yaparım. Tamam geldim hemen. Sen de yukarıdan mı geliyorsun? Ya gel bakalım. Sen televizyon mu seyrediyorsun? Evet. O zaman yanına. Geldim. Çoraplarını falan al. Onuncu çoraplarım. Çoraplar nerede? Yatağının üstünde yatıyor. Tamam. Uyuyormuş. Ben hazırım. Diyor mu? Hı hı. Bir şey olmaz. Anne, yardım et. Dedem yarın geliyormuş. Yarın buldu. Yarın geliyormuş. İçeri gidin. Hadi. İçeri gidin.
Alkış vatanı. Gel oğlum. Sen gelme bakalım, gelme. Anneye yardım, alkış vatana. Ver. Ver bir bana. Dur bir dakika. Vereceğim. Vereceğim. Çekil. Al. Al. Tamam. Aferin ver. Hayır.
Şuradaki dolabın içindekileri bu dolaba yerleştirdim arkadaşlar. Bakın. İşte burada turşumuz, yaprağımız, şöyle fazladan tüpümüz. Şu kavanozları yukarıdan da acılıları falan getiririm. Biz her dakika yukarı gidip durmayız. Yani bizim için daha rahat olur. Buraya koyarım salçalarımızı falan. Şurada eczane rafı gibi var burada. Burada ilaçlarımız var. Şurada kuru baklagillerimiz falan var. Şu yukarıya da şimdilik fırın tepsilerimizi koydum ki daha boşluk var, görüyorsunuz. Şuradaki bir tane rafı almak zorunda kaldım buradaki turşularımız sığsın diye. Şunları koymuştum. Bunlar sığmadı. Bunlar olmadı. Çekmeceye koyacağız. Burada bizim şeyimiz var. Birinde elma portakal. Şöyle. Ötekinde de şöyle patates soğanımız var. Böyle şunlara koyuyorduk biz. Bunları şuraya koyayım dedim ama maalesef ki sığmadı. Yani temizledim, içini böyle oldu. Şuraya da gerilik sofra bezlerimizi falan koymayı planlıyorum. Birine de patates, soğan, elma, portakalı oraya koyarsak gayet güzel olur. Şimdi bu dolap buradan gidecek. Güzelce mis gibi temizlediğim böyle oldu.